Mo kel-li é pa bu pensa pa bu rapensa pamodi kel-li ka ten ami kel-li N ka se nen na undi ku ta pega nen na undi ku ta finda. I tudu nhos ki sta li sini, nhos é favor a dimison di Ulisses Correia Silva? Nhos da nhos poi sin i dedu pa altura. Si si abo é nau, bu poi dedu pa baxu bu fla nau. N kre odja nhos gosi li na kumentariu. Ulisses Correia Silva Ami é primeru ki ta fla Ulisses Correia Silva ten ki ser dimitidu, Olavo, Abraão Vicente, tudu kel ekipa di guvernu es ten ki ser dimitidu. Li ki N ta odja si Kabu Verdi ten dimokrasia. Tudu algen pa da se opinion. Nhos da opinion li pamodi ora ki otu algen ta obi, ta odja nhos, signifika ki nu ta uni. Kel-li ki é union, li ka ten partidu. Nu kre pa es guvernu ser dimitidu, disolvidu parlamentu y tanbe au mesmu tenpu ileison legislativa y y imidiatamenti, urjenti, un novu ileison antisipada. Purki nhos rispondi, jenti, nhos rispondi, N kre oia tudu nhos. Ulisses Correia Silva, nho Povu di Kabu Verdi gosi li é un novu direson ki nu sa ta ben toma. José Maria Neves, Nho nhu ta odja es vídiu, kenha ki ta faze-l txiga na sinhor José Maria Neves pa odja es vídiu, purki nu sa fala ku konvikson, konvikson é ka serteza. Konvikson é más di ki serteza. Bu ten serteza i bu ten argumentu i bu ten bagajen pamodi bu ten konsiensia di bu serteza. Nu ten konsiensia ki es guvernu li é pior di todos os tempos ki izisti. Nton, kuzê ki N ta fla nhos gentis? N ta ben faze un, nu ta ben faze un karta abertu ki ta parti di Cividiaspora ta pidi dimison di es guvernu di Ulisses Correia Silva. É ka ministru Paulo, é ka ministru ki é pa dimitidu nau, meste kabadu ku es guvernu, purki es guvernu li tra-nu avion, tra-nu barku, subi-nu lus, tra-nu agua, tra-nu agrikultura, tra-nu peska, tra-nu pastoria, tra-nu rabidanti, tra-nu taksista, tra-nu kondutoris di iasi, tra-nu tudu kel ki é di povu. Kultura na txon, nu ka tene nada, nen un obra, nada. Zé Maria Neves faze 5 o 6 barajen, si kre gasta dinheru txeu, ma la barajen é xeiu di agu.